Mahubata Haganupan. Selamat hari Minggu, selamat beribadah Mahubata Haganupan Kurianai Tuhan. Na adong igarejaon, sonai homa naman dihuti ibadah secara live streaming dari rumah masing-masing. Ipasingat hanami hita Haganupan ase tetap menjalankan protokol kesehatan selama mandihuti ibadah on. Ipatuga hanami galangan taholi ipadas hita ipintu keluar. Setelah ibadah selesai, dong isediahon i sebelah kiri pakon i sebelah kanan. Goran nemingguta sadarion aima Septuagesima artini 70 ari paima parpuho. Topik nemingguta sadarion martuah ma halak namar tengerni uhur bani Jahoba. Dear puka hitama ibadah ta bani sadarion, pasirsir hitama uhur pakon pikiranta, lahoman dihuti ibadah on, iotang hanami hita martonggo secara pribadi, ase ipasu-pasu Tuhan hita, boy inikmati hita hadirat Tuhan selama mendalankan ibadah on. Martonggo hita. Amin. Riapma ita jongjong. Ibagas goran ni na ibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, apa tundina pasing sito palangit pakon tanohon. Amin. Rohman nasyam hubaku nasyam naloja janah naburatan, ase hupasonang nasyam. Jalo nasyam ma pasang aku anjah marguru manasyam hubaku. Ay lam doa anjah natoruh maruhur, ase dapotan hasonangan tundu nasyam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Partonggo mahita, am Tuhan na ibata paridup ni uhur na tarsulur, puji-pujian apa sangapon may sombah kunah nami ubamu, alani pasopat ham opehan nami boy roh ulobe-lobemu, marhasa daun panorangon. Doma pala manaron ham halani dosa pakon hajaton nami. Mangelek mahanami, sorap kon hamma tonduimu huben nami. Ase margogohan nami pataridah kon idup ni uhurmu, pakon pasaut kon horosuh ni uhurmu. Jalo ham mahanami marhiti anakmu, Yesus Kristus Tuhan sikop-kop kanami. Amen. Hundul huria. Puji manai batata baianan na pasing niin. Pasangap magorani halani pambahenan niin. Puji hita Tuhan ta marhite doding haleluya nomor 402 ayat sada pakon ayat 2. Atas
pasangap magorani aleganup na marhosain. Doding kon hita ayat na paduahon. Puji manai batata si pargogo datar suluri masih madahara jodi. Haleluya, haleluya, puji manai bata pasangap magurani aleganup na marhosahin. Haleluya, haleluya, pasangap nai bata. Ahata matarampit ke armape, irandu pakon gondrang husabipe, irik homa sarune gisor dampe, sonaya pakon ogung marololbe. Pujima rumbuk maban parhata di parugasi, sombama marhitehon ni inggo nalur luriji. Riap ma ita jongjong, martonggo mahita sopotkan hita madosatta huani Tuhan naibata. Am Tuhan naibata Bapa nami napasing anjahan na sangap doham na mangidah torus das subagas uhur nami. Am dona batubuh kon hasitongan apit toron apa hapasingon ibagas hadirion nami. Tapi sengi haulongi hanami ham humbani gokni uhur nami. Humbani putih ni atete nami, humbani gok ni tondui nami, apa humbani bois ni gogoh nami. Gulu nami sing romban hubani hasitongan, apit toron, apa hapasingon, nado pisuan hun nami bagas diri nami. Sing tarponoko kanami dosa pakon palanggaran namiin, ay talarduin haganup ilubimu. Sonari roh doha nami hilubi-lubimu, mambuan haganupan dosa apa hahurangan namiin. Maidip mo hurmu ben nami, sasap hama dosa namiin, suruh hama tunduimu hubaga suhur nami, asitarbain hanami mambalusi ham, ibaga sapit toron, hasitongan pakon hapasingon, asiboy hanami parsimada, bani hagaluhan sa dokahni, na binagah kemu bani sagala na persaya bani anakmu, Yesus Kristus ipaluah kanami. Amin. Tangar anjana hapur sa hitama, atani nebata baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Makop-kop haganup do ia mati, asiulang manggolu bani diri ni bey na manggoluhin. Tapi asi manggolu si dia bani, naduk mate yang jana mulak manggoluh mangkokop si dia. Asa ngapun ma badi na ibata ibabu. Amin. Ibagas holong ni na ibata, dumay sasa paganupan dosata, halaniay. Pataridikun hita matanda-tanda ni perguluhan na bayu. Asa ngapun ma badi na ibata ibabu. Amin. Undul huria. Malas uhurta doma isasap haganup dosata. Mandoding hita doding hasasapan ni dosa. Haleluya nomor 234 ayat sada 2 pakon tolu. Tandai hamma au pareksa hamma pakon uhurhu. Puji hamba
hamma au. Setambah hapor sayaonku. Togu hamma au, hu surga papitor lakahku. Dodingkon hita ayat na patuluhon. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma hapor sentain, songon na sinaksihon na ganup halak na porsaya bani sap tanohon. Au porsaya bani na bata bapa, pargogo na so tarimbang, na manopalangit pakon tanohon. Au porsaya bani Yesus Kristus, anak ni debata na sasadain, Indo Tuhata, na ditubuhkon ni si Maria, langga pelape haliapan. Parhite ton dinapasing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontus Latus, ipar silangkon, matenda na hitanom, turun na guritoru. Mula manggolo umbani na matei, bani ari patuluhon. Naik ku surga, anjana hundul isyamun na bata bapa, pargogo na so tarimbangin. Ujay maya mula magira, lahu mangumi halak na manggolo, pakon na dok mati. Au persaya bani tondi na passing, bani kuria parsaran na passingin, parsauran ni segala na passingin, bani asasapan ni dosa, bani parpuhon ni akula, pakon bani haguluhan sadukah ni dukah ni. Undul huria. Shalom Bata Ganupan. Majelis Jemaat Pakon Kuriain mengatakan selamat ulang tahun. Hubani nomor ulang tahun mulai tanggal 7 dan subani 10 Februari tahun 2022. Nah perlobe aima Bapak Roy Gunawan Simanjorang tanggal 7 Februari. Napa duahon Inang Pita Febi Hasyahaan keluarga situasi Banson Sumbayak 8 Februari. Bapak Dedi Firmando Damanik 8 Februari. Bapak Perlin Surendra Damanik tanggal 8 juga Februari. Bapak Herwin Ritonga tanggal 9 Februari. Bapak Harmoko Sihite tanggal 10 Februari. Gapinsen Duanda Purba Sidadolo, keluarga Resus Purba, tanggal 10 Februari. Inang Dumaria Nenggolan, keluarga Wardani Saragi, 11 Februari. Anrado Sipayung, keluarga Bapak Situa Gani Sipayung, tanggal 11 Februari. Inang Situa Jerni Samaria Purba, keluarga Situa Darman Febrianto Saragi, 12 Februari. Inang Betty Sumarni Saragi, keluarga Janes Purba, 13 Februari. Evita Febrina Damanik, keluarga Ginda Damanik, tanggal 13 Februari. Naperpudi Aima Bapak Cipta Teladan Permai Situmeang, tanggal 13 Februari. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Aima
Nakin marulang tahun, sunari ting-ting nama sapakon si pamasaon, aima bani Minggu 13 Februari 2022. Na perlobe petugas tanggal 20 Februari 2022. Aima khotbah kumbani Lukas onom ayat 27 dan subani 37. Epistel Sada Musa 45 ayat 3 dan subani 10 onom. Model B. Perambilan Bapak Pandita Jaharian Sonsaragi. Paragenda Bapak Situa Gani Sipayung. Pandoding Situa Manahanda Manik. Partingting Situa Alpen Saragi. Para musik Situa Noah Saragi. Song leader Situa Manahanda Manik, Situa Robinson Girsang, calon Situa Joni Person Sinaga. Prokes dan penerima tamu yaitu Situa Darman, Situa Mariati, Situa R. Budiman Damanik, Edi R. Simbolon, Koordinator Bapak Situa Morris Saragi. Untuk laporan keuangan, bodo icek kitakin kube buku ting-ting teneh. Warta kegiatan gereja. Sermon Kuria Bani Arik, Kamis 17 Februari 2022, ipukah pukul 17. Ibahen do sermon Kuria Aima nalaho manakasi ambilan 20 pakon 27 Februari. Haganup anggota Majelis Jemaat, calon situa, calon samas, pakon haganup anggota Kuria, ase yundang do Aiman dihuti acara on melalui Zoom meeting. Sidang Jemaat, Bani Minggu Sadarion, 10 Februari 2022, ibahin hita do sidang Jemaat nalaho padaskon pakon masakon laporan kegiatan pelayanan dan keuangan tahun 2021 sada, ase haganup anggota Sidi Kuria on roh maman dihuti acara on. Sidang Jemaat dilaksanakan secara hibrid, pemasuk siluk keluar minggu. Ibadah hibrid tatap muka dan live streaming. Ibadah bahasa Simalungun jam 10 WIB. Gereja on ibain hita do secara tatap muka terbatas pakon live streaming atau hibrid. Na boy menduhuti ibadah tatap muka aima nado ipaksin 2 hali. Kondisi sehat janah dop mendaftar melalui pengurus sektor. Ibadah live streaming boido dihuti melalui HUN Zoom GKPS. Manasion hapersayaan atau angka CD halani saloi sema perguruan atau manasihon hapersayaan sekolah belajar CD tahun ajaran 2021-2022 sihol ma ilasanahon acara manasihon hapersayaan atap angka CD bani siswana lulus aima bani Minggu tanggal 27 Februari 2022 bani acara kebaktian Minggu jam 10 WIB. Pertubuhan atau PA Inang hari Selasa. Pertubuhan PA Inang ipukah mabani hari Selasa 5 Februari 2022 jam 17 secara online. Petugas bani pertubuhan on aima perambilan PW Narsinta Manik, pendoding Situa Martina Girsang, Dosafaat Rostiana Saragi, Singer Priska Sipayung, Situa Priska Purba, Ani Rosita Purba, editor Anrado Sipayung, pemusik Andre Sinulingga, koordinator Rostiana Saragi. Asihubani hagunup anggota sesi inang, Sisir Mahita Mandihudi Partuponon. Pertupuan atau PA Gabungan Bapa Pakoninang, Pertupuan on yadongkon secara online bani hari tanggal Minggu 20 Februari 2022, tema Pujian dan Penyembahan Keluarga. Perambilan Pandita itu Berlihar Purba, Tuan Rumah Sektor 4, Koordinator Situa Priska Purba. Sermon Guru Sekolah Minggu diadakan pada Minggu 13 Februari 2022 jam 14 WIB melalui Zoom pembinaan, itu Bapak Pendeta CH Purba. Rapat warga nama Poso untuk pemilihan pengurus yang PAW Doma Ijalo PMJ
surat pengunduran diri pengurus nama Poso Kuriaon Aima atas nama Rifaida Manik, Krista Saragi Pakon Desi Sianiparas. Sedalung hujai ibahen marapat warga nama Poso untuk pemilihan pengurus yang PAW. Ada tanggal Rabu 16 Februari 2022, waktu 19.30 WIB, tempat GKPS Padang Bulan. Rapat diadakan secara hibrid via Zoom Pakon tatap muka i gereja. Kunjungan pengurus Inang Resort dan aksi dan dana ke jemaat dalam rangka menggalang dana untuk biaya RPL pada tanggal 31 Maret sampai 3 April 2022 Nailah Serahon i Bandung, Sioldo Wanita GKPS Resort Polonia mempersembahkan lagu pujian, jana membahen bajar berupa makanan, aima arsik ikan mas 75.000 per porsi, babi kecap 75.000 per porsi, nasi rendang 35.000 per porsi. Rujak 30 per porsi, ase sirsir mahita manjalo pakon mangorupi sidea. Keluarga nalaho pindah hujon tene. Aima keluarga Joshua Henrico Maringan Haposan Saragi, Inang Susi Lumban Batu, pakon salak nyombah sidia pindah hun GKB Sumbul, Resort Sumbul masuk ke sektor Tolu. Tapi minggu depan dapat nasida berkenalan teneh. Berita pusok Niuhur, Doma Marujung Golo Inang Simatua Situa Mahitin Senaga, Bani 10 Februari 2022, Rumah Duka Jalan Sei Padang, Gang Sipirok nomor 2, Horjadat Pakon Pemakaman 13 Februari 2022, Togon Hita Ase Keluarga Pudas Terapoh. Tali kasih bantuan untuk pasien COVID. Domuh bani kondisi sonarion, dom marbeda pakon panorang na salpu, terutama bani penanganan COVID-19. Ijah biaya PCR pakon antigen, pedoma turun secara drastis. Hal ini pendekatan bantuan untuk pasien COVID-19 sebelum ni aima harga PCR. Ijai bani panorang ai 22 Juli 2021, harga sekali PCR aima Rp950.000. Jana sonari berkisar Rp250 sampai Rp300.000. Hal ini bani rapat majelis Kamis 10 Februari 2022 diputuskan bahasa jumlah bantuan Nikuria berupa tali kasih kebanina terkonfirmasi COVID-19 aima Rp200.000 dengan syarat yopname di rumah sakit. Anggoi didah pengurus sektor dong kondisi hasoman opname hal ini COVID-19 na perlu siurupan ase ipaduga hubani PHMJ. Ase PHMJ pada skon hubani kuria membain panggalangan dana. Hal ini tetap do yarapkon dukungan dana hubata aganupan. Jana dompet untuk dukungan on ibu kahita mause melalui tekan list. Na perpudi aima awas COVID-19. Pandemi COVID-19 di Sumatera Utara dan Medan domanai use secara khusus di Sumatera Utara, pakon kota Medan. Data banina seminggu terakhir, tanggal 29 Januari sampai 4 Februari 2022, di Sumatera Utara, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 3.057 orang atau 437 per hari. Total kasus positif 110.202 orang kasus aktif. 3.803 orang. Untuk di kota Medan, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 1.729.000 orang atau 247 per hari. Total kasus positif 50.490 orang. Kasus aktif 2.163 orang. Hal yang doma naik usia positif COVID-19 khusus di kota Medan, ipangindo hubantah ganupan ase tetap waspada. Tetap mengikuti petunjuk pemerintah, aima mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi serta menjauhi kerumunan. Jangan tetap gol-gol martonggo. Adong sadnai tene surat sibasaon. Aima humbani preses GKPS Distrik Opat. Secara singkatnya,
Salam hasadaon pakon pangidangyon nomor buah ibagas Tuhan Yesus Kristus. Sedalan hubani program nama poso GKPS itu do tuan rumah RPL tahun 2022 aima nama poso GKPS distrik Opat lah mendukung pasal dana ipangindo panitia RPL do aseibain panggelangan sa distrik Opat 2 hari aima bulan Desember 2021 pakon bulan Februari 2022. Untuk penggalangan napa 2 hon aima ia dongkon bani Minggu 20 Februari 2022 ikurat tabei GKPS distrik Opat. Jana hasil na manggalang ai yodoskon hubani pangurus nama poso Kuria asesidia mangodoskon hubani panitia RPL. Asesonai mada surat on ipada sanami hubani nasyam ikuria on bani kerjasama na diar perlobi ipada sanami terima kasih. Shalom aima dari pendeta Jan Sarman Purba STH, Preses GKPS Distrik Opat ditandatangani. Martonggo Mahita, ham Tuhan nebata Bapa namine negori atas. Bapa ibani satuan Tuhan Yesus menombahan hubamu Tuhan. Ai mengucapkan syukur, pakon terima kasih atas berkat-berkat-Mu Tuhan selama seminggu ibiraham kubenami Tuhan Yesus. Ibiraham do cuaca na bagus. Membenhanami boy Tuhan menikmati alam on bagaimana ciptaan-Mu yang luar biasa on Tuhan Yesus. Bapa sorga, terima kasih doh maganupan hubamu Tuhan ibani situasi Covid hampir 3 tahunan Tuhan, tapi boy doh hama hanami berkebaktian aima marahite live streaming Tuhan. Terpuji gormu Tuhan, memberi kemajuan zaman on, AGP adong pandemi Tuhan, lang hanami boy ketinggalan, tapi boy doh tetap mendihuti kebaktian aima marahite live streaming, halani teknologi semakin berkembang Tuhan Yesus. Terpuji gormu Tuhan memberi pengetahuan bani hanami jolma Tuhan sehingga bisa menggunakan teknologi yang maju untuk kepentingan di gereja Tuhan Yesus. Terpuji namamu. Sunahama Tuhan, terima kasih dihuma hanami mengatakan hubamu Tuhan. Ibiraham Tuhan, GKPS Padang Bulan juga boy tetap aktif khususnya sesi multimedia yang selalu siap sedia Tuhan Yesus membain live streaming on sehingga kebaktian berlangsung dengan baik Bapa di sorga. Terima kasih dihormat Tuhan, ibani saminggon Tuhan. Boy hanami Tuhan, ibireham si panganon, si inuman. AGP bahad de Tuhan kesusahan-kesusahan ibani situasi pandemion, tetapi Tuhan tetap memberikan kami makanan yang secukupnya. Bapa di sorga, hana juga bersyukur juga Tuhan, hubani hasoman nami na marulang tahun bani sadarion Tuhan, boy mertambah umur si dia, semakin dewasa si dia, semakin tambah juga hapersayaan hubamu Tuhan Yesus, asa semakin mulia guranmu itu ngani kehidupan keluarga si dia Tuhan na marulang tahun Bapa di sorga. Asa hamdu memberkati si dia, menjaga kesehatan, masuk kehidupan mereka Tuhan Yesus. Bapa di sorga, sadoron pe Tuhan, Iban hanamido sinode jemaat, asih hamdu Tuhan, akin nama memimpin acara Tuhan Yesus, asih boy berlangsung dengan baik sehingga program-program ke depan gereja kami bisa semakin bagus dan juga laporan yang nanti dibacakan, disampaikan biarlah Tuhan yang masuk-masuk asih boy hormat diterima dengan baik Tuhan Yesus. Bapa di sorga, lang lupa nami Tuhan Yesus, bahwasanya berburuan Tuhan, adong-do hasaman nami Tuhan sa gereja, nahona kopi Tuhan Yesus aima saat on aima pemulihan inang nyonya Charles Damanik, pakon Serin aima nyombani si dia Tuhan, biarlah Tuhan Yesus mengangkat penyakit mereka Tuhan sehingga mereka bisa sembuh kembali dan bisa beraktivitas Tuhan Yesus. Nyatakan kuasa-Mu ya Bapa di sorga.
Sunah hamba Tuhan, bigah nami hama kabar bahwasanya Bapak calon situa Johnny Person Sinaga juga kena saat ini Tuhan. Asih hamda hamba Tuhan, nama jaga ia, memberi semangat ia Tuhan, memberi daya tahan tubuh ia. Sudah nama rawat Tuhan, asih Tuhan juga yang memberkati Bapa sorga. Asih boy pulih ia Tuhan, hamba ini panahi Tuhan, jangan boy kembali ia melayani Tuhan Yesus. Jadi bagaimana namanya juga kabar terakhir Tuhan bahwasanya hasuman nami juga Tuhan Aima Bapak Edi Ronald Simbolon juga kena pada saat ini. Biarlah Tuhan Yesus juga menjaga dia, memberikan semangat dia agar dia bisa semangat melawan penyakit ini Tuhan supaya dia sembuh kembali Bapa di surga. Dan Engkau berkati keluarga mereka juga Tuhan yang mengurus mereka Bapa di surga. Ibani satuan Tuhan, adong do piga-piga homani orang tua nami atau hasaman nami na doma duka yang marsai Tuhan Yesus. Asai tetap duham Tuhan na memberi semangat si dia Tuhan. Ibani nomor sahid ia si dia, boy tetap ia semangat, boy ia tetap kokoh iman na hubamu Tuhan Yesus. Tapi agai pesona Tuhan, kolong hurmu Tuhan, anggo boy Tuhan angkat ham penyakit si dia Tuhan. Asih boy kembali si dia sehat seperti biasa Tuhan Yesus. Aima piga-piga na John Tuhan aima songon Bapa situa RH tari horan. Asih berkati ham Tuhan, sembuhkan kembali Bapa di surga. Bapa situa Jasinder Damanik. Sonahama Bapa situa Pormen Girsang. Pakon hagenup Tuhan na lang palai bason hanami John Tuhan, tapi Tuhan Yesus menyembuhkan hagenup anggota gereja Tuhan nomor sahid bani sadarion Tuhan bani panorang Tuhan Yesus. Ase berham ya Tuhan tetap semangat. Ase boy si dia Tuhan merasakan kuasamu juga Tuhan dan imannya tetap kuat Bapa di surga. Tetap punya pengharapan kepada Bapa di surga karena Engkaulah Bapa yang maha baik, Bapa yang luar biasa, pemilik langit dan bumi Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa di surga, terpuji gormu, mari namamu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kuriani Tuhan, si holma tangaron ta ambilan, nai padasni Bapak Porhangerta, Bapak Situa Surya Abadi Sembiring, Pasir Sir Hitama uhur pakon pikiranta, mandoding hita haleluya nomor 327 ayat sada tolu pakon opat, mar pangusandean bani Tuhan in. Berpangusandean bani Tuhan, puji sai pasanga pangorani, monang halani hatani Tuhan, pangarapun perpadanani, sai mangarap, bani madani Tuhan na Yesus Kristus, sai mangarap, mahita bertemu sendiri. Sai jalan konwar jadi Tuhan pai, jangan sai dengan magani padani, sai sisir martonggo namo sayai, oi bodas marong Tuhan lai, sai mangarap, bani padani Tuhan na Yesus Kristus, sai Ohasoman, anggo sihol hosona, ingat ma padani Tuhan in tongtong. Aima jolomanmu, tenger uhur min, das bani padrohni Tuhan in.
dodingkon hita ayat na paopathon. Oh hasoman anggo sihon hosana, ingat mawadan ni Tuhan intong-tong. Ay majoloman mo tenger uruni, nas panipanong ni Tuhan di. Say mawaran, daripada ni Tuhan na Yesus Kristus. Say mawaran, mahitagan pertubusan ini. Pasonang hita, martonggo hita. Idilah kamdo, takas torang Tuhan, uhur pikiran nami, bani memuji, pakon sihol memboge hatamu. Mengelekkan nami hubamu, aseton dimuna pasing ma, nado pilakham ibagas uhurni haganup na persaya hubamu. Mangurupi, mengajari hanami, ibagas memboge hatamu. Ibagas gorani Tuhan Yesus, urupiham hanami, napadaskon hatamu hatana margogoin. Pakon hanami haganup, ibagas gorani Tuhan Yesus itulak hanami, haganup kuasa-kuasa nasihol mengganggu hanami, ibagas gorani Tuhan Yesus. Amin. Saloma hubata haganup, kurian ani hargani Tuhan ta Yesus Kristus, buka hita bibelta, aima humbani Jeremia 10 itu ayat 15 kubani 10. Ibasahan nami, sonondo hatani Jehovah, mago mahalak namar tenger niuhur bani jolma, namar pangajaman bani gogoh ni manusia, anjahana pasurut uhur ni humbani Jehovah. Usih do iya bani naporan i halimisan, naseng mangahapkon roh nama dear, marianan do iya tanah dorgeng ni halimisan, bani tanoh porat, naso nian kon ni jolma. Tapi martuah mahalak namar tenger ni uhur bani Jehovah, anjahana membahen Jehovah haporusani. Usih do iya hubani hayu nasinuan ito pinibah, napa julur urat ni dopak bah, seng mabiar iya ageroh na milas, anjaha tong-tong do maratah bulung ni, seng rusak iya bani tahun logo niari, anjaha seng mangadi iya merbuah. Si pawato-wato do uhur ni jolma, lobih humbani haganup na legan, jahat tumang, isema naboi manandain, ahudo Jehovah si pareksa uhur apa si uji piyah-piyah, na membaloskan bani jolma romban hubani parlahoni, domu hubani buah ni pambahenan ni. Kuria nani hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Topik ni minggu ta ay martuah mahalak namar tenger ni uhur bani Jehovah. Nakunay domay pedas inang situa rosma silitonga hubata. Andohar topik on lang pita iboge hita. Tapi naha ay iga goluh kon hita bani goluh ta ari-ari. Khusus ni hita bani panorang pandemi COVID-19 ya. Anggo ibasa hita, humbani Jeremia 10 itu, age penakona ibasa hita ayat 5 das kubani 10, lang pala salah, anggo itorih kita humbani Jeremia 10 itu ayat 1 das kubani 10 ibagi hita 3 poin, ay mana parlobe idah kita, ayat 1 pakon hopat, hinorhon dosani bangsa Juda.
Jadi dah kita bangsa Juda Israel Selatan nah dosa nai horjahon ni sedea ilo beni nai bata. Napa duahon ayat 15 kubani ayat 8 beda ni namar tenger niuhur bani Jahoba apa jolma. Oli pelajari hita. Ahado beda ni martenger niuhur bani Jahoba apa jolma. Anggo bani bahasa Simalungun hata nai suratkon hubani halak namar tenger niuhur hubani jolma aima magoma. Tapi bani bahasa Indonesia adong sada kata nai gunahon terkutuklah orang. Bayangkon hita adong sada pernyataan na sangat penting bani bahasa Indonesia diterjemahkan hubani bahasa asli ini aima terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Napa toluhon idah kita pitah Jahoba do mananda uhur. Kurian ini hargani Tuhan Yesus Kristus anggo itoris kita slide in. Nah boy idilah kita age hurang takas. On mas situasi pelayanan Nabi Jeremia bani panorang ai. Sadoka 40 tahun Nabi Jeremia mangidangi ipukah mahai ubani Raja Josia, Joahas, Yoyakin pakon Sedekia. Idah kita aha situasi pelayanan di Nabi Jeremia naparlobe secara politik idah kita bani panorang ai bangsa Israel di bawah tekanan bangsa-bangsa na begal bani panorang ai. Termasuk Han Utara. Situasi ini lang murah naido pakoni raja bangsa Yehuda. Napaduahon secara padugamaon ang bahasa hita bani ayat sada dosani Juda tersurat do marhitei penabosi. Anggo hita misalnya menuliskan marhitei pensil, pulpen. Artinya anggo ingat hita pe bani panorang hita marlajar bani tahun 60-70-an guru taikan menulis do bani papan tulis malih marhitei kapur tulis. Anggo doma penuh itulis bani kapur tulis isasap ai lang idah kita be ahan ai tulis ni guru ta. Ai manggo itulis marhitei kapur tulis. Tapi ijon idah kita dosani Juda isuratkan marhitei penabosi. Aha arti ni penabosi on berarti dosani Juda isuratkan marhitei penabosi ai paingatkon bahwa dosani Sidea taringat terus hubani generasi na berikut ni. Lang boy salpu ai halani songonai ma dosa pakon palanggaran ni bangsa Israel khusus ni bangsa Yehuda hubani naibata. Jadi yang dibahasa hita bani Aisyah pakon opat naha ijai ipatorang gambaran dosa ni bangsa Yehuda ahana sihol na terjadi hubani Sidea boy bahasa hita bani Aisyah das kubani opat. Ibaga situasi na songonin idah kita raja Yehuda lang memilih marpangunsandean hubani naibata. Tapi idah kita sedia berkoalisi pakon Masir. On sada situasi naido pakon ni bangsa Israel raja-raja ni sedia bani naman do pakon sada tekanan lang hapere sedia roh hubani naibata na dop padas kon hubani sedia janji ni naibata na tetap makasumani sedia. Tapi ahana terjadi ididah kita raja-raja Yehuda bani panorangai memilih lang marpangunsandean hubani Tuhan naibata. Tapi memilih berkoalisi hubani bangsa Masir. Ahana terjadi ai sada situasi na patorangkon halani ibagas keperdosaan ni Sidea lang beihap kon Sidea songonaha padramotion ni Tuhan naibata ibani goluh ni Sidea. Mulai ragu ma Sidea ibagas padramotion ni Tuhan naibata bani goluh ni Sidea. Gabe lang hubani naibata Sidea marpangun sandean. Tapi hubani bangsa Masir na yanggap Sidea marhitei pikiran ni Sidea. Anggo hita roh hubani bangsa Masir boy mahita itolong hubani bangsa na utara aima bangsa bangsa utara bangsa kerajaan Babilonia bani panorangai. Kurian yang dihargani Tuhan Yesus Kristus on ma situasi pelayanan na idop pakon ni Nabi Jeremia
bani panorang ia 40 tahun mangidangi itongah-tongah ni bangsa Yehuda atap Israel Selatan. Bani selait on idah kita, hamba ni Jeremia 10 ayat 5 pakon waluh itorih kita izin, ia tahun ijai halak namar tenger niu hurhubani Jahoba. Membayan Jahoba haporusandi ia tahun martuah mahalak nasongonayai. Sebalik ni namar tenger niu hurhubani Jolma, marpangajaman hubani gogoh ni manusia, napasurut uhur ni humbani Jahoba, ia tahun magau atap bani bahasa Indonesia terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. On mane gambarhon bani Jeremia 10 ayat 5 das bani waluh adong dua gambaran ijai Jolma aima sada namar tenger ni hubani naibata sada namar tenger ni hubani Jolma. On ma situasi naipaingat ni Nabi Jeremia hubani bangsa Israel secara khusus bangsa Yehuda. Kita akan menyergani Tuhan ta Yesus Kristus. Ahado perbedaan halak namar tenger ni hubani Jolma, pakon halak namar tenger ni hubani Jahoba. Tori kita bani slide na mangihut on, tori kita izin. Izin digambarhon bani slide ini nanggo idilah kita. Halak namar tenger ni hubani Jolma igambaron songon naporon. Tori kita izin das ada gambar naporon izin. Idah kita izin dong naporon, anggo itorih kita izin dong sada gambaran naporon. I halimisan. Bandingkon hita nahapit siamun kanan. Halak namar tenger nur hubani Jahoba aima songon hayu nasinuan ito pinibah. Dua gambaran na kontras berbeda. Hubani halak namar tenger nur hubani Jolma, hubani halak namar tenger nur hubani Jahoba. Ang itorih kita nahado suan-suanan ihalimisan songon badi gambarin. Naha suan-suanan naisinuan ito pinibah pasti berbeda. Age pelang hita lang latar belakang pertanian, tapi bahat doham bata na membotoh masalah pertanian. Naha perbedaan suan-suanan ihalimisan pakon suan-suanan na ito pinibah. Perbedaan na sangat kontras na pataridahkon naima perbedaan na luar biasa hubani halak na marpangunsandean hubani nebata atap marpangunsandean memilih hubani Jolma. Anggo idah kita izin na marpangunsandean hubani Jolma songon naporan semak bulus bani bahasa Indonesia ya tahun izin. Adong sada faktani anggo bahasa hita bani bahasa Simalungun ya tahun ijai bani ayat onom hubasaon salinari usih do iya bani naporon i halimisan naseng mangahapkon roh nama dear marianan do iya itanoh dorging na i halimisan bani tanoh porat na naso ihan kon ni Jolma. Anggo itore kita bani bahasa Indonesia tanah porat ay mapadang asin. Arti ni Jon idah kita anggo bahasa hita bani 5 Musa 20 sia ayat 20 tolu ia tahun ni jai tanah porat atap padang asin seng tartidahi. Jadi lang boy martidah kalak bani padang asin. Domo hujai idah kita bedani halak na marpunsandean hubani idah kita hubani Jolma atau hubani nebata. Intini aima halak na marpunsandean hubani Jolma naseng ongga mangahapkon roh nama dear. Bahasa na lain lang marbuah. Sedangkan sebalik nih hubani halak na martenger niur hubani Jahoba seng mangadi ia marbuah. Tor kita dua perbandingan na sangat nyata. Na martenger niur hubani Jolma lang marbuah. Halaniaha bani tadah porat padang asin lang boy hita martidah. Anjaha ahap lang boy tubuh ijay. Na sisi na lain na sangat kontras idah kita. Hubani na martenger niur hubani Jahoba idah kita seng mangadi ia marbuah. Kurian ani hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Anggo itoreh kita hapit siamunon na bani halak na martenger ni hubani Jahoba ijai idah kita urat ni pajulur hubani bah. Anjaha bulung ni pe tetap merata.
Seng rusak age pedong logo niari. Kuria nani hargani Tuhan ta Yesus Kristus. On ma perbedaan hubani halak martenger niur hubani jolma atap martenger niur hubani naibata. Sonari ijado posisi ta. Mangidah na dua on. Apakah kita seorang na makatahon halak na persaya? Apakah kita orang yang mengandalkan Tuhan atau mengandalkan manusia? Jelas perbedaan ni, hasil ni pe berbeda. Hamba ni gambar na idah kita, bani slide in. Kuria na nihargani Tuhan ta Yesus Kristus. Bani ayat selanjutnya torih kita, bani ayat siyah dasku bani 10, ijai idah kita, naibatado na mananda uhur. Anggo torih kita izin sada gambaran tene, sada gambaran uhur idah kita, gambaran-gambaran lukisan, nama gambarhon inma sada gambaran uhur ni jolma, napataridahkon, isepe hita, on magambaran uhur ta. Kita na ijado uhur ta na hapit bagason atau hapit na luaron, idah kita gambaran-gambaran misalnya burung cendrawasih, sada pataridahkon sada karakter na ingin patinggihon diri ini, ingin menunjukkan keindahan bulunya, na menunjukkan dia melebihi yang lain, na menunjukkan karakter kesombongan. Haganup kita ijon, hundul hita gerejaon, sada pelang dong na membotoh, ahana dong ibagas pikiran ni hasoman na hundul isamping ta. Nasyam lang membotoh ahana ibagas uhurhu. Ape lang membotoh ahana ibagas uhur nasyam. Tapi sada hal, ahana lang ibotoh kita, itanda na ibatado haganup uhur ta. Ia menanda haganup uhur pakon pikirata. Ahana pikirita sonari, sada pelang dong lingot ilobeni naibata. Ijoni idah kita bani ayat sia dan 10 idah kita. Adong sada poin na sangat penting, naibatado na menanda uhur. Uhur na songonaha ibagas pikiranta. Misal nih, anggo bani sadapan orang, kita pajupah pakon hasomanta. Merbuali hita. Ibagas perbualan non, pasti dong doi sukun, ijado sonari, bigedoni ombahta. Ijado sedia horja, biasanya songonai do tene. Doma dong pahoputa. Jadi ibagas panriahanon, saling merbalos, sada pakon na lain. Akhir ini dong sada pernyataan, ay madah, halani holong ni Tuhan mahuben nami, julur dear ganuk merdalan ni ombahon. Tapi isema simbotoh uhur na ibagas ay. Atap sitong-sitong do memang ia padas konai haganup ay terjadi halani hidup ni hur ni Tuhan ibani goluh ni. Adong do sada upasang wingat kita au huingat ton tiki marlajar tit upasa i SMP Iraya buluh nai suwahai isi do si rombosi uhur nai bagasai isi do si botosi lang hubotoh ongga do hita man roboh buluh nai suwah. Tapi pengalaman nami, lang urah manroboh buluh nai suahai. Borat, aha on pataridahkon, sada pelang na membotoh sada gambaran uhur ni jolma, kecuali nai batasan diri do na mananda uhur ta masing-masing. Uhur aha do na terjadi ibagas uhur ta. Nah kita merespon badi media sosial, bani sondahanon. Jadi misal nih, anggodong bani media sosial, bani grup ta misal nih. Dihut manunggo honda, podas maham malum da, totap itonggohon hanami, kan lang dong membotohon, itonggohon atap lang, kita mana membotoh. Jadi jari jemarition, podas menuratkon, tapi naha praktek nih, sadap lang dong membotoh kita. Ibagas era teknologi informasi, idah kita, merasa pangahapta, anggo lang holi hubain
hu respon pesanon, nah moholi lang taridah, irespon hita pesanon, itu diskon hita, tapi masalah ni, ihor jauh hita do, ahanay isurat kon hita ay, sadap lang naman boto dah, hita dasa naman boto, naibata na mananda uhurta. Kuriana ni hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Nah hita merespon sahab ni hasoman, pasti hambani uhurta do hita merespon. Keluar hambani pamanganta, respon na songonaha do ibere hita. Hita ma na mamboto. Songonaha hita ilubin ni bata. Tapi sada hal poin na sangat penting na ipadas ni Nabi Jeremia. Na bata si pareksa uhur apa si uji pitah-pitah. Nahabe berkelok-kelok ni uhur ni sada halak, songon sada gambaran bani gambaran ni dah kita, songon nongjon misal ni gambaran songon lukisan ulok misal ni. Ilowe ni bata pelang nalingot. Hita mana mambotoh kuria na nihargani Tuhan ta Yesus Kristus. Sonari ijade pilih kita bani goluhta. On masonari suku-sukun hubata, nejado pilihan ta. Hanya ada dua pilihan. Lang boy sada hanya satu pilihan. Pilihan ni goluhta, martenger ni bani Jahoba atap martenger ni bani Jolma. Bani padalanan ni goluhta, adong dong musim-musim na ihadapi hita. Mungkin sonari bani COVID 10 siahon, musim na ihadapi hita ay musim pandolean. Ijay hangalutan, hasosakan, borat ni pikiran, hala ni pandemi COVID 10 siahon. Kuriana ni hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Ibaga situasi na songonon mungkin ijado na ihorjahon hita pilihan ta. Anggo itorih kita kuriat taganup situasi na idopakon bani panorang pandemi COVID 10 siah. Borat do pangahap ni kuriain. Mungkin anggo dong panorang ta mambogey situasi ni sidea mandalani goluh bani pandemi COVID 10 siah. Ipadas hubatay anjana hibotoh kita borat tumang. Nah ibani situasi nasongon nanay hujado kuriain laho. Kita mana mambotoh maruji-uji bagas uhur tatene. Hujado hita laho bani panorang hasosakan hita. Hujado hita laho bani panorang mungkin dong musim pandolean, katakanlah putus asa bani goluhta bani sondahanon. Lang haganup kuria songonai, mungkin dong musim malas niuhur sonari tengah-tengah ni kuriata. Adong musim sedang mandalani naborit. Anggo naborit misal ni saminggu 2 minggu lang pala masalah dah. Haganup do hita mendapak konai. Lang dong humbata keluarga GKPS Padang Bulan nalang dong pergumulan di tengah-tengah ni keluarga ta. Haganup do hita dong parutolon dong hamaholon hangalutan di tengah-tengah ni keluarga ta masing-masing. Sonari suku-sukun hujado hita laho. Kuriana ni hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Adong dosa ada lagu anggo orang tua na lansia biasa mendoding konai. Tak satu pun dapat menolongku, tak seorang pun dapat, hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku, walau penuh tantangan. Bersama Dia walau
tak satu pun dapat menolongku, tak seorang pun dapat. Hanya Yesus jawaban hidupku. Dodingkon hita lobe, minta tolong hubani Bapak Situayan, mungkin di Batu Singer ya. Silakan. Mari kita dodingkonon. Sada pilihan, sada komitmen. Silakan hubani Situan nami. Silakan Desi ya, bisa dibantu nang. Ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kegelapan. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kuriana niargani Tuhan ta Yesus Kristus. Lang ibato hita haganop aha pergumulan ta. Aha pergumulan ni kuriat tatene. Tapi ijon mas ada kesempatan hubata, hujado hita lahu. Ia musim pandolean pesonari ihadapi hita. Lagutan ako nai, adong sada komitmen ta. Hanya satu, tak tahu hanya kepada Tuhan Yesus. Kuriana ni hargani Tuhan ta Yesus Kristus sebagai penutup hahonaon ni dah kita. Topik ni minggu wata aima martengir nuhur bani Jehovah aima na martua. Ahado martengir nuhur bani Jehovah idah kita izin adong sada pernyataan commit your way in the Lord. Kuriana ni hargani Tuhan ta Yesus Kristus adong sada poin na siholi padaskan nami ijon. Anggo doma kita mengaku kita halak Kristen, haganuk kita mengaku halak Kristen. Sebagai pengikut Kristus, komitmenta aima menggoluh mahita songon Kristus. Minggu nasalpu pendeta untung doma padaskon hubata. Aha artini komitmen sebagai pengikut Kristus. Sebagai sahalak pengikut Kristus, Kristus doma mati ihayu parsilang halani dosa pakon palanggaranta. Manasap haganup dosa mengangkat kita gabe anak-anak ni nebata. Janah doma ilak ton dina pasing ibagas uhur tamar sada-sada. Janah goluh tape lang pita hita, tapi Yesus na manggoluh ibagas goluh ta. Persaya doha nami kondisi nasangonai pasti membain hita
tetap setia hubani Tuhan ta Yesus. Tetap ikut Tuhan Yesus bani Golukta. Songon sada gambaran ako nai namar tenger nur hubani Jahoba lang mabiar agepe dong musim kemarau na ido pakon ni sidea. Artini martenger nur hubani Jahoba lang berarti halak na martenger nur hubani Jahoba lang dong pergumulan bani goluh ni sidea. Halak na makatahon persaya hubani Tuhan Yesus dong datang pergumulan ibani goluh ni sedea. Dong datang hangalutan persoalan bani goluh ni sedea. Tapi bani situasi ai idah kita lang halani persoalan ai membayan sedea mendauh ku bani Tuhan. Tapi halani persoalan halani situasi ne do pakon ni sedea membayan sedea. Roh hubani Tuhan Yesus. Orot hubani Tuhan. Lang mendauh hubani Tuhan. Tetap marpangarapan hubani Tuhan. Masalah ni sonari, kita makatahon halak na persaya hubani Tuhan Yesus. Tapi bani gulmit ni goluhta na terjadi, kadang-kadang kita lang senantiasa marpangun sandean hubani Tuhan. Kita mana membotoh bani goluhta, bani panorang nasongona kita tidak mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Mungkin mulai kita ragu hubani kebaikan ni Tuhan. Halani ahamai, halani ketakutan, halani kecemasan, halani kekhawatiran. Anggo doy bogen nasyam anggo dong itongah-tongah ni kuria maka tahun songonon langa dong artini martonggo doma martonggo sa dokahon langi balosi Tuhan dampak ni sonaha akhirnya ia mulai menyalahkan Tuhan jukat doham Tuhan naima bujur hu martonggo langi balosi ham tonggokku songon pengakuan ni pengalaman ni bangsa Israel bani padalanan ni sedea hum masir hu tanah Kanan sadoka 40 tahun bani sada titik sedea maka tahun bahwa Tuhan benci kepada mereka. Nah ado mungkin Tuhan benci hubata. Nah ado mungkin Tuhan lang holong uhur ni hubani hita ibagas Tuhan Yesus. Anggo tulimat iboge hita adong panorang ta memboge situasi keadaan ni pergumulan ni kuriata dong dona songonaida. Ia menghitung kebaikan Tuhan itu dihitung dari berkat-berkat. Ahanai tonggohon maningun ibalosi Tuhan itu menunjukkan Tuhan baik. Orang yang mengandalkan Tuhan bukan berarti tidak menghadapi tantangan, tidak menghadapi kesulitan, tidak menghadapi masalah. Nakunai do mahu padas sada pelang humbat taon nalang dong masalah. Keluarga tahaganuk dong parut tolon agai pelang ipatugah kita. Ibotoh na ibatado haganup ay. Kurian na ni hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Bani sada panorang tiki etek pehanami isondi. Jadi anggo isondi adong do huta goranit tondang raya. Huta tondang on identik aima hanjaima bahat pendeta nagawe pendeta GKPS. Jadi badi sada panorang adong masada keluarga hat tondang manjujung naboritan marhite buluh dong sarung nama bani panorangai. Jadi buluh songonon adong sarung ijai mai ban pasianai. Laho ibuan husiatar. Bayangkon nasyama mardalan sekian kilometer bani panorang hat tondang das kusondi. Anjaha bani panorangai isimpang sondiai samping di rumah nami adong sada bapa pargunung nama tua sedang marsatur. Bapak on dong botoh-botoh nih, botoh dong botoh-botoh nih. Artinya Kristenia tapi dong ijolom kuasa-kuasa nalegan. Jadi rohmani di bapak on, huboge mon langsung. Nah hujaron na siyam, on mana mambuan na borita non. Huja rumah sakit. Roh ni di bapak on, ay masih bon na siyam rumah sakit. Ya kan dong doau.
Nah balos nih, lang Bapa. Sahali martuhan. Ibu toh sedih do isi Bapa on, dong kuasa nih. Dong gogoh ni na lain, ia makatahon Kristen, tapi ada kuasa na lain na dong ijolom. Ia jelas makatahon, masa pala ibon rumah sakit. Dong doa wijon, lang Bapa. Sahali martuhan. Nah sanggup do hita songonai. Ahape situasi ne do pakon hita hubani nama poso. Nama nori horja sonari. Nama nori hit pasangan hidup. Ahape nagabe pergumulan ta Bapak Inang nama poso. Hujado hita laho. Bodo hita songon partondang raya ai na borita nai. Sahali madabuh hubani Tuhan, madabuh mahubani Tuhan. Arti ini. Sahali mar Tuhan Yesus, tetap mah hot hubani Tuhan Yesus. Halani terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Sahali nari hujado hita laho. Ahapi situasi na hidup pakon hita. Hanya ada satu pilihan. Anggo hita mengaku halak na percaya. Martenger niuhur mahita bani Jehovah. Itu berarti satu komitmen mengikut Yesus keputusanku. Anggo doma Yesus manggoluh ibagas goluhku, manggoluh mau songon Kristus manggoluh. Ibagas pangabak, ibagas pikiran, ibagas parlaho, taridah maiya gabe si ihut kon Tuhan Yesus. Bahasa nalain ni hatahon, dialah kitab-kitab Injil yang terbuka yang dapat dibaca oleh orang lain. Taridah mabani goluh ni, anggo ia sahalak nama katahon, namar tenger ni uhru bani Jehovah, berarti ia makatahon aku seorang pengikut Yesus, aku mau hidup seperti Yesus. Kita mana membotoh masing-masing bani goluh tatene. Nah hado kita mempraktekkon nama katahon setia mengikut Tuhan Yesus. Rado halani beka merah dah hapor sayon pe ijual. Halani jabatan. Ay dah anggota tap do ham songonin lang mungkin ham dan naik pangkat dah. Ijual ma demi beka merah on. Rado halani si bibir merah hubani nama poso. Menjual hapor sayon. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Tapi diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Anggo hita na gereja on pakon na mamboge hanjape hita. Anggo doma ya tahun hita aku pengikut Yesus. Tidak ada solusi yang lain, hanya satu pilihan. Martenger niuhur mengandalkan Tuhan bani goluhta. Lang nabotoh pigadokah nari ibere Tuhan panorang hubata. Au teringat tanggal 10 November, doko si das umur 60, langsung doi pamasuk abang situa Jekonia hubani grup nilansia. Padahal 60 pe, bani tanggal 10 pe doma selamat datang di lansia. Lang hubotoh pigadokah nari panorang. Sebagai pengikut Tuhan Yesus, mengikut Yesus keputusanku. Berarti lang boy lari humbani salib ni Kristus. Lang nabotoh 10 tahun nari. Saya sudah melayani Tuhan hampir 39 tahun. Sejak tahun 80 saya. Satu hal, sampai putih pun rambut nanti aku tetap akan melayani Tuhan. Dan memilih sekali mengikut Yesus, tetap ikut Yesus. Ay manamin teneh, responta, mengikuti Yesus keputusanku, doning kon hita, si Tuhan Nabi, mengikuti Yesus keputusanku, kita akan berdoa. On ma komitmen tahu bani Tuhan, mengikuti Yesus keputusan ta. Mengikut Yesus keputusanku.
Ibu toh kita ganupaikan mengikuti Yesus keputusanku. Durikon kita sambil on komitmen tahu bani Tuhan tene. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. kita martonggo hita. Urupiham hanami Bapa ibagas Tuhan Yesus. Tandani hanami gabe susianmu. Taridah ma goluh ni Kristus bani goluh nami. Ase tetap ma hanami bani dalan ni Kristus. Ahbe situasi na idopakon hanami. Lang membayan ai hanami mandaw hubani salibmu Tuhan Yesus. Mangelek kanami hubamu. Ase hama pahapkon hata nadop ibogi hanami hubamu Tuhan. Ase pilihan nami mengikuti Yesus. Das bani panorang at digan peham mandilo hanami. Ibotoh kanami bahak do hangalutan, parutolon, masalah, gobir, tekanan, naboy membayan hanami manadikon ham Tuhan Yesus. Tapi urupi ham hanami, haganup hanami, tetap mahanami, gabe mengikut kam bani goluh nami, das koli at digan panorang ni ham mandilo hanami. Terpuji maham Bapa, ibagas gorani Kristus kanami martonggo. Amin. Paima yondos kon hita galanganta, tangar hita malobe hatani nebata, nagabe onjolan bata, laho mangondoskon galanganta. Ay manatar surat bani, Heber 10 ayat 10. Mambayan nama dear apa namar si bere-bere, ulang mahalupahon na siam ay galangan na sonaydo iharosuhkon na ibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Diuji mahal Tuhan naibata, bani boy sisora
Ria Mahita Jongjong. Martonggo Mahita mengondoskan galanganta hubani naibata. Ham Tuhan naibata Bapa nami parderet layak janah naunjah huben nami. Terima kasih ma hatahonon nami hubamu. Halani tong-tong do ipasu-pasu ham goluh nami. Domaya somani ham jana ipasu-pasu ham horja nami. Das kubani sadarion. Sonari ibagas malas niuhur roh doha nami mengondoskon buah ni horjamu nadop pina pasu-pasu in gabi galangan hatari makasihon pakon pujian-pujion nami hubamu. Onpe say jalo hamma galangan namion bahen hasangapon nigoranmu jana membahen lambin marhatari dahan harajaonmu i dunia on. Ibagas gorani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami jalo hamma tonggo namion. Amin. Mendoding haleluya nomor 5. Ham na bata Bapa nami na surga, Bapa paridop ni huru bagal doham, huben nami jolma pardosa. Domay patalar ham holongmu na bagalin, marhitay na marsitaronon anakmu na sasadain, laho makopkop hanami jolma pardosaon. Langi paturut ham hanami lalap banigonggoman ni dosa, apa hamatean, tapi ipasisir ham doha luahon huben nami, marhitay Yesus Kristus na marsitaronon in. Unduk uhur nami marterima kasih bani haluahon na pinasirsirmuin. Anjaha mengelek mahanami bamu. Ase rupi jana bebai ham mahanami. Ase tongtong merdalan bani dalan haluahon na pinasirsirmuin. Bani perdalanan ni goluh nami. Ojur ham mahanami mengarahkon hasoman nalape menandaham. Holong maham Bapa. Jalo ham matonggo nami. Marhite anakmu Yesus Kristus si hopkop kanami. Amin. Hamba panami na nagori atas, say namapasing magoranmu, say roh maharajaonmu, say saut maharosini hurmu inagori tongaon songon inagori atas, beri hama ben nami sadarion hagoluhan ari-ari, sasap kama dosa nami songon panasap nami, bani dosa ni hasoman namar dosa dopak hanami, ulang hanami bebay ham huparlajoan, palua hama hanami humbani pangago. Laho mana siam, jana pindahin nasiam mana madear, ulang mana jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon majahoba naibata sebot hasoman nasiam, songon na inatahon nasiam. Jalo hitama pasu-pasu humbani Tuhan naibatata. I pasu-pasu anjaha i parorot Tuhan naibatama hita, isondangkon Tuhan naibatama bohini hubata, jana maidop mauhurni mangidah hita. Idopakon Tuhan naibatama bohini hubata, jana ipasorak madameni bani tonduita bei. Amin. Amin.
Kuria naniargani Tuhan ta Yesus Kristus, salam mahubata, pajupa usehita bani Minggu Naroh, bani ibadah hibrid tanggal 20 Februari. Tuhan Yesus memberkati.